Ao I tuta ni kawai. Takaruaea Iesu i aoia ae au bane. Iesu, N na utu ao N na bon taekina aran Iesu. I kan taekina aran Iesu nakoia aomata ni kabane. Iai te rau ike ko mena iai, taekina Iesu. Taekinna i aoni maunga, e tuta ni kawai. Takaruaea Iesu i aoia ae au bane. Iesu, N na utu ao N na bon taekina aran Iesu. Taekinna i aoni maunga, e tuta ni kawai. Takaruaea Iesu i aoia ae bane. Iesu, N na utu ao N na bon taekina aran Iesu. Taekina aran Iesu. Taekinna i aoni maunga, e tuta ni kawai. Takaruaea Iesu i aoia ae au bane. Iesu, N na utu ao N na bon taekina aran Iesu. Ao e koaua n taabo ni bane, taabo ike ko nako iai. E aoria bwa ko wenewene bwa ko aoraki i nanon te onnaoraki. Ko mena i nanon te tabo ni kaikain. Ko mena i nanon am aobiti. Ke ko tekateka i etan taari. Bwa ko tataninga te iabuti ibukin am karaun. Taekinna. N taabo nako ike ko nako iai, ti na tataekina aran Iesu. Man te kuna anne ae karokoira n ara tai, 4 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ti a rin nako ngkanne i nanon te aoa ni mamatennano. Ngaia are ngkana bon iai kunam ae ko kan ongoraia, ke tao ngkana iai te tia anne ae mamate nanom ni kan ongora ni bwanaana. Teuana riki, ngkana iai am katekeraoi ae ko kan kanakoa i nanon te ingabong aei, ao ti nang tauraoi ngkanne ni butimwaeko ni kanoan ara aoa ni mamatennano n te ingabong aio. Ao n te ingabong aio ngkai kanga a tuai naba ngkanne Kaoti moa te naan mamatennano. Ao iai mamatennanou, te kuna ae N na katanga nakoim n te tai aei. A rang mwaiti mamatennanou. Ngaia are ngkana tao akea kaokaoti, ao I a boni bane naba ngkanne ni kanakoi mamatennanou ni kabane bwa kam na ongora iai inanon tamaroan te ingabong aei. Ma mamatennanou aio e na airi ma karakinana ae rang uarereke. Temanna te teinaine, ngkana e taonaki n te rawawata, e aki kona ni katinakoi ranin matana bwa e na noraki irouia te koraki. Tera te bwai ae karaoia? E teimatoa ni ngare. E ngae bwa e a rangi ni matoatoa te bwai ae rin nakoia. Te karawawata e a bon rangi ni buburaki aei. Ao te teinaine aio are e teimatoa naba ni ngare. Ngkana e oki nakon ana auti, ti ngaia, e tataro, ao e tang, ao e bubuti bwa bon ti te Atua ngaia ae na kona ni kabebetea nanona man bwaai ni kabane. E taku te teinaine aio, au kakaewenako nakoimi raoraou aika kam ongora n te ingabong aei, bwa ngkana iai te bwai ae riki inanoni maium, iai te kanganga ko kaitara ma ngaia, ao teimatoa ni ngare. Teimatoa ni ngare ni kaitarai kanganga ni kabane ake a taoniko. E taku bwa ngkana ko teimatoa ni karaoa anne, ao aomata a taku bwa ko a boni kukukurai nako naba. Ao a na taraiko aomata ni kangai bwa akea ana kanganga te aine arei ke tao te teinaine arei. Ma ni bon te koaua, ti bane n taonaki ni kanganga ni kabane. A mwaiti kanganga ao a kakaokoro kanganga ake ti rinanona. Ma n ana karaki te teinaine aio, ao e anganai naba te korakora n te tai aei. Au kantaninga bwa e anganiko naba te kakorakoraki inanon te ingabong aei. Bwa iai te kanganga, tera te bwai ae taoniko ae ko taku bwa e a riaon am kona, ko aki kona ni control. Bon ti te Atua ngaia ae na kona n anganira te tokanikai ao te kokona iaon bwaai ni kabane. Ti na ongora ngkanne n te kuna ae mamatennanoia te aine aio, e taku ma mwanewen kunana aio nakoira inanon te ingabong aei, ti na ongoraia. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, we're sailing home. Sailing, we're sailing home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm as we go sailing home. In my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. In my vessel, I can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, we're sailing home. Sailing, we're sailing home. In my vessel, I can smile at the storm as we go sailing home. I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. I can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, we're sailing home. Sailing, we're sailing home. I can smile at the storm as we go sailing home. I can at the storm, at the storm, at the storm. I can at the storm as we go sailing home. Sailing, we're sailing home. Sailing, we're sailing home. I can at the storm as we go sailing home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, we're Ao ara tai ngkai 10 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ma raou ae ko ongora inanon te ingabong aei irarikin am radio. Ngkoe ae ko kamamataku naba inanon te live, au kantaninga bwa e a reke ma matenanom. Ngkana ko maia bwa N na kataanga ibukim, ao tera am katekeraoi rokoan kanakoa. N na kakauringko tao am anniversary, ke tao am reke ni bong, ke tao tera te bwai ae ko rangi n ururinga inanon maium ae rang kakawaki. Bongin te namwakaina ngkai ae 6 n Eberi. Ao ngkana arona bwa ko uringa bwa ningai am reke ni bong, ke tera am anniversary ae rang kakawaki inanon maium. Moan te kakawaki. Katekeraoana inanon te ngaina aio. Ngaia are inanon te ingabong aei, ao I a kanakoa ngkanne teuana kunau ni katekeraoiko ngkoe ane e bwaka raoi te bong aio ae 6 n Eberi, am reke ni bong. Ao tao te tei are ko a tibwa bungiaki naba inanon te ingabong aei. Au katekeraoi naba nakoim inanon te ngaina ae ti mena inanon te tai aei. Ao aio ngkanne te kuna are I a kani katanga, ti na bane moa n tarebooniia. Ao te tareboon aio ngkanne mairouia kaain te A.S. Atkins Quartet man te aba ae Papua New Guinea. Ti na kamauri n ongora irouia kaain te kurubu n anne aika rangi ni bwabwana raoi taian unimwaane ma bwanaia moan te rangi n tangiraoi. Ngaia are n taabo ae ko ongora mai iai, ti na kamaura n ongora ngkanne ni bwanaia unimwaane aikai. Central never busy, always on the line. You may hear from heaven almost any time. It's a royal service, free from one and all. When you get in Telephone to glory, oh, what joy divine. I can feel the current moving on the line. Built by God the Father for his love and own. We may talk to Jesus through this royal telephone. There will be no judges, telephone is free. It was built for service, just for you and me. There will be no waiting on this royal line. Telephone to glory, always answer just in time. Telephone to glory, oh, what joy divine. I can feel the current moving on the line. Built by God the Father for his love and own. We may talk to Jesus through this royal telephone. Fail to get the answer, Satan's crossed your wire by some strong delusion or some base desire. Take away obstructions, God is on the throne, and you'll get the answer, give this royal telephone. Telephone to glory, oh, what joy divine. I can feel the current moving on the line. Built by God the Father for his love and own. We may talk to Jesus through this royal telephone. Double combinations cannot get control of this line to glory, anchored in the soul. Storm and trial cannot disconnect the line, held in constant keeping by the Father's hand divine. Telephone to glory, oh, what joy divine. I can feel the current moving on the line. Built by God the Father for his love and own. We may talk to Jesus through this royal telephone. We may talk to Jesus through this royal telephone. deepest his worth. They bore the cry of crucify, and Judas called the money a profit from a kiss. They bore the trial that mocked his name, the remorse and fearful blame that showed up Peter's weakness and Pilate's cowardice. Those bits of silver bore the nails, the cross, the crown that human wear. They bought release for one who killed, the blood untainted might be spilled, the vinegar and gall, they bought it all. Those little coins, they stand for two, the Lord and he who was untrue. Those little bits of silver, they were a princely price. They bought for a repenting thief, whose dying death for our relief, assurance of a life in paradise. Those bits of silver bore the nails, the cross, the crown that human wear. They bought release for one who killed, the blood untainted might be spilled, the vinegar and gall, they bought it all. Oh, what the 30 pieces worth, the shame, the glory of the earth, and freedom for a soul for liberty. Ao te rongorongo ae moan te kananokawaki i nanon Manewen te Anene bwa Timan 35 n Tirewa, ao Iuta Itakariota e a kabonakoaia Iesu nakoia tautia. Ma ngaia anne e a kaman taekinaki n te rongorongo bwa e na bungiaki te nati te mwaane mairoun te kibono, ao e na bungiaki ni mangori. Ma n tokin te tai ao e na manga bon riki ngaia bwa te Uea ao ara tia Kamaiu. Man te kuna anne e karokoira n ara tai 18 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ao n te kanakoa riki ma maten nanom, ngkai ti a ikaoti ma maten nanomi taan ongora. Ao N na kanakoa teuana ngkanne mairoun Neiere Evie Turnquist. Ao kunana aio e taku taekana: Bane anga nakon Iesu bwa e na uoti ni kabane ibukim. Tera te rawawata, te kainnano, te korakai, te maraki, uruakin te nano. Ti a bane n angan Iesu ni kabane bwa e na uoti ibukira n te ingabong aei. N te aro bwa ti na kona ni bebete ngkana iai temanna ae tauraoi ni buokira n uoti rawawatara. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life. At the feet of Jesus, lay them down. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, broken toys. Give them all, give them all. Ao ara tai ngkai ai 22 raoi te miniti imwin te aoa 6. Ma raou ae ko ongora inanon te ingabong aei, iai te message teuana ae roko ae bubuti ngkanne te kuna ae e na kaineti taekana ma kaokakira nakon Iesu. Ao I a kamaiura ngkanne te account aio bwa rai oman n te tabo ae na koraonira, ma iai ngkana tao ko ongora irarikin am rerio n te ingabong aei, te kamaiura ae moan te bati nakoim. Ao I a rinea ngkanne te kuna ae teuana aio bwa au kantaninga e na kaineti ma te kantaninga ae ko iangoia ibukin kunam ae ko tangiria. Ao ti na kamaiura n ongora n te kuna aio, katekeraoi riki nakoim inanon te long weekend ae ti mena iai n te tai aei. ngkanne ni kanaia maan are wene iai te tei. Tiaki taekaia anne ra ake a rere nakoina. Tiaki taekaia taani kawakin tibu ke itoi ake a ota nako. Tiaki taekaia taan rabakau ake a roko mai kiraroa. Bon taekan te kai, bon taekan bureeu, bon taekan aron bungiakin Iesu, ti aonga ni kamaiuaki. Taekan te tibu ae rabino nako. Ao ngai ma ngkoe e aonga n reke te maiu arei. Bon taekan te kai. Tiaki taekan baika raraoi ake e a tia ni karaoi. Tiaki taekan taiani kaubwai ma kanoanga are i karekei. Tiaki taekan te kororaoi are i karekei irouna. Ma bon taekan rarana are kamaiuai man bure. Bon taekan te kai, bon taekan bureeu, bon taekan aron bungiakin Iesu, ti aonga ni kamaiuaki. Taekan te tibu ae rabino nako. Ao ngai ma ngkoe e aonga n reke te maiu arei. Bon taekan te kai. Ao ngke rongorongo aika mimi man raoiroi, man tokin te karaki e kamaiuko ngaia ti riai ni kukurei. Bon taekan te kai, bon taekan bureeu, bon taekan aron bungiakin Iesu, ti aonga ni kamaiuaki. Natin te Uea, tauraki ao te kai, bon taekan rarana are e tinako mairouna ngke bon riai bwa ngai. Bon taekan te tibu ae rabino nako. Ao ngai ma ngkoe e aonga n reke te maiu arei. Ao ngai ma ngkoe e aonga n reke te maiu arei. Bon taekan te kai. Bon taekan te kai. Bon taekan te kai. Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I've known? Why me, Lord? What did I ever do that was worth loving you for that kindness you've shown? Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. Now that I know that I've needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hands. Try me, Lord, if you Ao e koaua tera ara taeka n te ingabong aei nakon Iesu. Tabetai ti a boni kiba nako naba mai aon kiera ao n iangoia bwa e na baitintia ara mwakuri imwain ae tao iai kawaira imwina, ke tao ti na maeka te riringa ngkana arona bwa e na waekoa n tei te riringa. Ao ti a boni kiba nako naba n iangoia bwa a na tia tabera. Ma tei moa, karabwa moa, ao manga butiia bwa e na riki bwa te tia kairiko i nanoni kawaim inanon te ngaina aei. Moan te kakawaki ara tai ma ngaia, bwa boni ngaia ae babairei arora ni kabane. E rang kakawaki ti na uti, ti na neboia, ti na karabwa, ao ni manga butiia bwa e na raonira i nanon te ngaina aei. Ngaia are tera ara taeka nakoina n te ingabong aio, ti tangiriko Iesu bwa e bon rimoa n tangirira ngaira, ao ti riki bwa ana moan tangira i nanoni maiuna. Man te kunea 21 riki te miniti ma ngkai ao boraoi te aoa 9. Te tai are ti na motirawa iai i nanon ara aoa ni mamatenano. Ao taraan ae tuai tao iai te bwai ae riki tao e a nangi ni mwaiti moa ngkai te motirawa ibukina bwa te long weekend ae ti mena i nanona n tai aei, ma ngaia n anne raoraou ae ko ongora n tai aio. Ti na kauti matara irouia kaain Boneiti mai Bonriki, ma kuneia teuana are e taku bwa ti na rikirake ma Iesu. Ngkana ko rikirake ma Iesu, ao e na iai te kukurei ae teimatoa i nanom. Ma ngkana ko rikirake ni bon ti ngke bon iroum, ao ngkanne e na iai te kanganga bwa e na akea te tiaki ae titiko raoi ao ni bwena kawaim i nanoni maium. Rikirake, rikirake, rikirake. Rikirake, rikirake, rikirake. Ao ko a tibwa tia n ongora man te kuna ane e aneaki nakoim n te tai aio, Broken Pieces. Ao koaua, n ara aonnaba aio iai taabo ake a bo iai te bubuaka. Tera aron te uruaki n nano? Tera aron te maroa, te aki rau, ao te nibwara irouia te koraki ake e bo te buaka i abaia, ke tao te koraki ake a uakaan naba ma ngaia? Ngaira tao ti rau kaain Kiribati ibukina bwa kanga ti raroa ma taabo aikanne. Ma raou ngkana arona bwa iai te bwai ae kabwakaki ae rangi n uarereke tao i aon abara aio, ao e a bon riki naba bwa te marawa ae buburakeai ngkanne abara ae Kiribati. E bon rangi n uarereke abara. Ngaia are tao e anganaki te rau Kiribati ibukina bwa e aki rangi n tau aron kaubwaina ni kamanoa man te naan kanganga. Ngaia are tao ti anganaki moa te rau n te tai aei, ma e koaua ngkana ti anganaki te rau, ti na kawakina te rau ao n ibita arora aika aki rangi n raraoi. N aron ae ti noria ngkai, iai waaki aika a aki rangi n raraoi n aron kamaruakiia aomata, tai baoaia aine ao ataei, te mwakuri ni kakeru tao i nanon te mwenga ao i bon i nanon naba ara community ke tao i aon abara ae Kiribati. Ti biaki riki n ai aroia aba aika kakamaroa n aron te bubuaka ma te kakati ae waaki i aona n te tai aei. Ti kawakina te rau ngaira te nati ni Kiribati n te aro bwa e na teimatoa n rikirake ara botannaomata i nanon te rau ao te kukurei. Ma ngkana ti karaua n tara ara aonnaba n tai aio, e a waaki te bubuaka, tera ngkanne te bwai ae na riki? Ngkana arona bwa e teimatoa n aki reke te rau irouia aba aikai, ao taraan ae e na kona n rota naba abara ae Kiribati. Ngaia are ara tataro n te ngaina aio bwa te Atua e na anganira te rau i nanon tain aki rau n ara aonnaba ae ti mena iai n te tai aei. Te tai ngkai ai tii 10 riki te miniti ao e bo raoi te aoa 9. Ma ngaia anne ti a ongora, ti na kakatekeraoira ao ni kakamaiura n ongongora ni bwanaaia kaain te BKs, Bikenibeu Adventist Youth Singers, ao kunaia teuana ibukin naba kautani matara i nanon te ngaina aei ao reitan naba kakukureiara i nanon ara long weekend. I boni bure n akea. Ai bon ti onoua riki te miniti ao boraoi te aoa 9. Ao ngkana ko ngkanne kunau teuana. Kunau aio e na irekereke ngkanne ma bwanaau ni katekeraoi nakoia ataein te roro n rikirake ni kabane n te ekaretia ni Kaitibong ake a karaoa aia camp iaon Notowe i Tarawa Ieta. Ngaia are n te ingabong aio tera kanoan ami program are kam a manga waaki inanona. Au katekeraoi ngkanne mai nanon ami studio ae tiku imwimi n te tai aei mai aon Korobu. Au katekeraoi nakoimi ao aio ngkanne te kuna are I arineia bwa irian te bwanaa ni katekeraoi nakoimi. Ao te kantaninga bwa te tibwanga are e uruaki nakoimi inanon te tai aei e na reke bwa kairami ao reiakinakimi inanon nikiran bongin maiumi. Tekeraoi riki ao ti a ongora ngkanne n te kuna are I arineia ibukimi. We have heard thy call, Lord Jesus, and our hearts respond with joy. We will pledge thee our allegiance, for thy cause our all employ. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, from all sin and self set free. Every talent pledged in service, now and through eternity. The youth of the world, for the man of Galilee. Wheresoe'er thy challenge leads us, whatsoe'er shall be the test, only make it known, dear Master, and we promise thee our best. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, from all sin and self set free. Every talent pledged in service, now and through eternity. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, for the man of Galilee. Ao ai bon ti aoa raoi te miniti ao e boraoi te aoa 9. Aio ngkanne kabanean au rinerine, ao I a kairia naba ngkanne ma te bwanaa ni katekeraoi nakoira ngaira ni kabane aika ti mamataku, aika ti ongora inanon te aoa ni mamate n nanon tai aei. Ao kunau aio e taku taekana, be in time. Te kauring nakoira ni kabane, ngaia ao ngkoe te tia ongora. Ti na roko iaon te tai. Ngkana arona bwa ti teimatoa n aki roroko iaon te maiura n te tai aio. Ao bwa a na bon naba roko n te tai. Ngkana arona bwa e a kaoti Iesu n anaia ana aomata, ti na aki naba ngkanne tauraoi bwa ti tuai tia. Ngaia are man te kuna aio e a kauringira riki ngkanne, ti na roko iaon te tai. Life at best is very brief, like the falling of a leaf, like the binding of a sheaf. Be in time. Fleeting days are telling fast that the die will soon be cast, and the fatal line be passed. Be in time. Be in time, be in time, while the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late. Be in time. Fairest flowers soon decay, youth and beauty pass away. Oh, you have not long to stay. Be in time. While God's Spirit bids you come, sinner, do not longer roam, lest you seal your hopeless doom. Be in time. swiftly by, death and judgment draweth nigh. To the arms of Jesus fly, be in time. Oh, I pray you count the cost ere the fatal line be crossed, and your soul in hell be lost, be in time. Be in time, be in time, while the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late, be in time. Sinner, heed the warning voice, make the Lord your final choice, then all heaven will rejoice, be in time. Come from darkness into light, come let Jesus make you right. Come receive his life tonight, be in time. Be in time, be in time, while the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late, be in time. Ao ara tai ngkai e a boni boraoi te aoa 9, ma ikai ti a roko naba iai ngkanne n tokin kanoan ara aoa ni mamatenano inanon te ingabong aei.